Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иалхрақәа рзы аиҭабжьыҭарақәа рымҩаԥгаразы Очамчыра араион аҟны иаартын алхырҭатә ҭыԥ хадақәа фбеи урҭ ирыҵаркуа алхырҭатә ҭыԥқәа 37-и. Иааидкыланы абжьыҭаразы азин змоу ҳәа араион аҟны ашәҟәы иҭагалоуп 14 500-ҩык рҟынӡа алхыҩцәа. Очамчыра ақалақь аҿы иҟоу 32-тәи алхырҭатә ҭыԥ хада иаҵанакуа аҩбатәи алхырҭатә ҭыԥ аҟны рыбжьы рҭиуеит 588-ҩык. Асааҭ 12 рзы урҭ рахьтә абжьыҭара иааихьаз рхыԥхьаӡара 150-ҩык иреиҳан. Алхратә комиссиа ахантәаҩы Авдениа Џьопуа иажәақәа рыла, абжьыҭара мҩаԥысуеит азакәан инақәыршәаны. Ишахәҭаз ала, ҳбиуллетеньқәа ԥхьаӡаны, амҳәыр аарханы, ианаамҭаз иааҳартит. Убри ашьҭахь анаблиудательцәа акандидатцәа рганахьала рҭыԥқәа рыҭоуп, иртәоуп. Иахьа ҳара ҳшалагаз даара ибзиоуп ҳәа сара ахәшьара асҭоит, аӡәи-аӡәи ҳаибабаны, азакәан иаҳәо ҳацныҟәаны, абжьыҭирақәа цоит. Аилагарақәа ыҟаӡам, аиавка бзиоуп, ицәгьаӡам, авиборқәа иҭынч имҩаԥысып ҳәа агәаанагара ҳамоуп. Кындыӷтәи 31-тәи алхырҭатә ҭыԥ хада иаҵанакуа афбатәи алхырҭатә ҭыԥ аҿы рыбжьы рҭиуеит 405-ҩык алхыҩцәа. Амш актәи азыбжазы урҭ рахьтә зтәылауаҩтә уалԥшьа анагӡаразы иааихьаз 50% иреиҳан. Дара ирҳәоит иалырхуа атәыла ахада аҳәынҭқарра аҿиареи аизҳазыӷьареи рус аҿы агәыӷрақәа шидырҳәало. Дасу ҳабжьы иаҳҭироуп, дасу аԥсуа, нас, саԥсоуп ҳәа зхызыԥхьаӡо ибжьы иҭироуп, нас аҳәынҭқарра уи иахьицо апрезидент далаҳхуеит, џьара переменақәак ҟаланы, егьи иманшәалахан, ҳаԥхьаҟа иҵегь аиӷьрақәа ҟало, Аԥсынра маншәалахо, ҳҵеицәагьы зегьы, нас изызҳауагьы иманшәалахо, аизҳара бзиа роуа, абыс ауп иаҳҭаху, нас ҳгәыӷуеит зегьы маншәаларак ҟалап ҳәа ҳаԥхьаҟа. Иҟоу ааҳбап, абзиарақәа рыманы, агәырӷьарақәа рыманы, иахьа алхыҩцәа зегьы, имҩахыҵуа зегьы аманшәалара рыманы иҟаиҵааит. Аӡҩыбжьатәи ахԥатәи алхырҭатә ҭыԥгьы аҵанакуеит Кындыӷтәи 31-тәи алхырҭатә ҭыԥ. Араҟа асиа иануп 545-ҩык алхыҩцәа. Ҳҭыхратә гәыԥ ари алхырҭатә ҭыԥ ианаҭааз абжьыҭара иааихьан 300-ҩык рҟынӡа ауааԥсыра. Алхратә комиссиа ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Дареџьан Кобахьиаԥҳа илҳәеит араҟагьы азакәан еилагара шырԥымлац. Алхрақәа ирылагеит азакәан инақәыршәаны асааҭ 7 рзы. Ҳааит акомиссиа, иԥхьаӡаны иааҳартит, аус заҳхуеит ибзианы, ауаа ааира иаҿуп ишахәҭоу еиԥш, азакәан еилагара ҳәа егьаӡам, ҳхылаԥшцәоуп, аиҿыхра, ма аимакра, ма аиҿакра, ҳкәаԥӡа амҩаԥгара ҳаҿуп. Алхырҭатә ҭыԥқәа зегьы рҿы иҟан акандидатцәа рҟынтәи анаԥшцәа. Ашәарҭадара иахылаԥшуан амчратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.